Du hast einen Gefangenen. Genau. Ich habe einen Gefangenen. Und solange ich den Schlüssel habe, wird niemand mit ihm sprechen. Wer ist der Gefangene? Er ist ein großes Risiko. Und nein, ich werde dir nicht sagen, wer mein Gefangener ist. Das wissen eh schon zu viele. Nun frag mich nicht weiter nach Dingen, die dich nichts angehen. Sag mal, was ist denn das für ein Ton, ha? Auf jeden Fall weiß ich, der hat den Schlüssel. Und dieser Gefangene befindet sich da drinnen. Und wenn ich das richtig gesehen hab beim letzten Mal, dann ist das ein Wassermagier, ha? Schaut so aus. Rasul. Weißt du etwas über den Gefangenen? Hey, Mann, das ist aber eine ganz unentspannte Frage. Also, was weißt du? Ich weiß nur, dass Fabio keinen Ärger will. Deshalb will er nicht, dass darüber gequatscht wird. Du weißt also nichts. Hey Mann, was glaubst du? Ich bin hier der Gärtner, nicht der Folterknecht. Ja, gut. Was weiß denn Mamuk? Mann, mir brummt der Schädel. Bist du jetzt zufrieden? War doch ein guter Kampf. Ja, zumindest für einen von uns. Ich hau mich erst mal hin. Weißt du, wer der Gefangene ist? Wer? Ich? Nein, ich weiß nichts. Spuck den Namen des Gefangenen aus, sonst gibt's was aufs Maul. Du kannst mich verprügeln, aber du kannst mich nicht zwingen. Sicher? Hey, ich bin Arena-Kämpfer. Ich bin so oft verprügelt worden. Entschuldigung, dass ich das so offen sage, aber du kannst dir deine tolle Drohung in deinen tollen Arsch stecken. Was verlangst du für den Namen? Weißt du, es gibt nichts, das du... Warte mal. Fabio wollte doch irgendwas von mir. Was war das noch? Weniger rauchen? Ah, jetzt weiß ich es wieder. Ich sollte mich um die Lurker an der Küste kümmern. Also bring mir ein paar Lurkerhäute und Klauen, sagen wir, jeweils 10 Stück. Die kann ich dann Fabio zeigen und du kriegst den Namen. Alles klar? Ja, gut. Wo finde ich die Lurker? An der Küste. Geh einfach ein Stück die Küste entlang. Da gibt es echt viele von den Viechern. Ach, noch eins. Bring mir die Trophäen alle auf einmal. Sonst vergesse ich bestimmt, wie viel du mir schon gegeben hast. Ja, gut. Es ist zumindest ein Anfang, gell? An der Küste. Ja, welche Küste? Wahrscheinlich da unten, ha? Meint er die Küste? Oder auf der anderen Seite, ha? Scheiße. Er sagt zu mir an der Küste. Wo genau, sagt er nicht. Scheiße. Aber zu wen muss ich diesen Sklaven bringen? Scheiße. Ich hab keine Ahnung, zu wem. Das haben sie mir nicht gesagt. Grubutz. Oh, Morra. Du bist ein guter Kämpfer. Wie sagen die Assassinen? Du bist ein Sohn des Kampfes, Morra. Weißt du, wer der Gefangene ist? Ein Morra. Kennst du seinen Namen? So viele Morras, so viele Namen. Ich merk mir das nicht. Hast du schon mit dem Gefangenen gesprochen? Ja, aber er hat nichts gesagt. Der alte Mann ist zäh. Verstehe. Ja, gut. Es mag scheinbar keiner diesen Namen ausspucken, gell? Ja, pass mal auf. Sklave. Weißt du, wer der Gefangene ist? Gefangener? Wir haben einen Gefangenen? Vergiss es. Ja, scheiße. Jetzt hab ich diesen Sklaven dabei, aber weiß nicht, wohin damit. Wer wollt den? Ich hab einen Sklaven. Billig abzugeben. Mamuk. Oh, schön. Mit dem Bett verschmolzen. Ah, verflucht. Der übertreibt's ganz schön. Was willst du? Ja, sag mal, Fabio. Der mag keinen. Dieser blöde Sklave. Warte hier. Sicher. Bleib da, Kumpel. Jetzt werd ich mir erst einmal ein Bett suchen. Pass mir auf. Bei Nacht bin ich nicht gern unterwegs. Hat denn dieser Ork ein Bett, ha? Oder? Her damit. Oh. Ach so, jetzt tut er wieder arbeiten, seht das? Schluss mit der Trommlerei. Ja, pass mir auf, an der Küste hat er gesagt, muss ich Lurker jagen. Die Frage ist natürlich, an welcher Küste? Wo geht's denn da hin? Vielleicht sollte man den machen. Man weiß ja nie. Ja, so mal. Da haben wir keine Küste. Oder meint er vielleicht da vorne, ha? Vorne hat man bestimmt eine Küste. Weil da haben wir nix. Was ist denn da drüben, ha? Weiß keiner, gell? Scheiße. Und glaub, da mit Schwimmen ist auch nicht so gut. Geh wieder da mit. Oder haben wir da hinten was, ha? Wobei. Wahrscheinlich nicht. Aber im Grunde ist es wurscht, gell? Lurker, die findet man überall. Sumpfkraut. Sklaven Verlago. Kopfgeld. Die Oasen im Süden. Die Oasen im Süden. Ja, wo im Süden? Der Süden ist relativ groß, gell? Jetzt werd ich mal, pass auf. Jetzt flieg ich zurück nach Bene rei. Wo waren denn meine Runen? Ah, da sind se. Bene Erai. Ja, warte mal. Ah, das war's schon. Her damit. Okay, ab nach Bene Erai. Weg das. Der Sklave wartet. Der soll warten. Vasco. Sancho war's nix, eh? Jetzt gehen wir zu Vasco. Ah, du hast mich verraten, du mieser Hund. Du lässt mich schlecht aussehen. Ich sag dir was. Ja? Was denn? Ja, gar nichts. Ja, gut. Was ist mit den Sklaven, Kumpel? Nix, eh. Ja gut, scheiß drauf. Mit den Sklaven hab ich ko Glück, gell? Das war in Silden aa schon so. Jetzt werd ich auf jeden Fall, wart einmal. Jetzt werd ich mal do uffischauen. Seht das? Da oben war ich noch nicht. Hey, du! Wo willst du hin? Na, ich seh mich mal um. Ja, das kenne ich. Aber mir machst du nichts vor. Du bist hier, weil du scharf auf schnelles Gold bist. In Benerai haben sie ja eine Mine. Da ist bestimmt was zu holen, ne? Aber du wirst die Stollen nicht betreten, klar? Jedenfalls nicht, solange du dich vorher nicht nützlich gemacht hast. Ich habe für Sancho gearbeitet. So, du hast dich also nützlich gemacht. Dann mach weiter so. Wenn du Training brauchst, lerne von mir. Und erledige noch weitere Jobs. Vergiss nicht, ich behalte dich im Auge. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Oh Gott. Jetzt brauch ich mal wieder einen Ruf von 75 Punkten. Und dann darf ich in die Stollen rein. Möcht ich da unbedingt rein, ja? Wenn ich die ganzen Typen umbring, komm ich so rein. Das war kein Problem. Ja gut. Dann eben nicht in die Stollen. Dafür geh ich jetzt einmal Richtung Ben Salah, ha? Da muss ich in die Richtung. Ich schau mal noch. Es kann zumindest nicht schaden, gell? Wer weiß, was für Schätze da auf mich warten. Ach so, da hinten, gell? Da war eine Mordsbefestigung. Schau dir das an. Ja gut, jetzt sieht man's nicht. Mor Azul war das. Aber ich möcht mal da mal. Ich weiß ja nicht. Ist das gut, wenn ich direkt drauf zulauf, oder muss ich am Weg bleiben? Nicht, dass ich da mitten in der Wüste verdurschte oder so. Wobei, ich bleib auf dem Weg. Ich bräuchte ein Pferd. Wär ich ein bissel schneller dran. Oh Gott. Oder ich reit auf einen Schakal durch die Gegend. Hey, wart einmal. Mein Adlerauge hat was erblickt, ha? Was ist denn das da vorne? Das ist eine Höhle, ha? Jetzt geh ich mal schnell da hinten und dann geh ich mal nach Ben Salah. Eine Königsdistel, oh. Nemm ma mit. Das Zeug rauch ich zusammen. Shakyor. Ja, wer ist denn das da? Stellt sich mir die Frage, ist der nett, oder sucht der Ärger? Oh Gott, was hat er denn da? Ein Löwe. Alter. Schau dir dieses Vieh an. Tut denn der da? Siehe, der Nordwind bringt uns einen Kämpfer. Ich bin Shakyor, der Löwe. Komm und trinke einen Schluck Wasser mit mir. Warum nennst du dich Löwe? Weil ich seine Macht teile. Sie wurde mir vor langer Zeit anvertraut. Die Macht des Löwen? Sein Stein. Ich trage den Stein des Löwen. Es ist einer der alten Druidensteine. Dann bist du ein Druide? Erzähl mir mehr. Ein Druide? Ich bin ein Jäger der Wüste. Den Stein bekam ich einst von einem, der weiser war als ich. Und seit ich ihn trage, ist die Kraft des Löwen mit mir. Aber er ist mir geliehen. Ich werde ihn weitergeben, wenn es an der Zeit ist. Verstehe. Was machst du hier? Wir haben Lago überfallen und alle Sklaven aus dem Stollen befreit. Wir? Du und dein Löwe? Und meine Brüder. Sie führen die befreiten Sklaven tief in die Wüste. Ich bin zurückgeblieben, denn mein Kampf ist noch nicht vorbei. Und wann ist dein Kampf vorbei? Wenn das ganze Land von der Knechtschaft befreit ist. In Lago ist noch ein Gefangener. Noch ein Gefangener? Ich dachte, wir hätten alle befreit. Dieser Gefangene ist in einer Hütte eingesperrt. Weißt du, wer es ist? Noch nicht. Dann finde es heraus. Ja, scheiße. Jetzt hätt ich gemoant, er weiß des. Es is auf jeden Fall ein Wassermagier, gell? Des weiß ich. Wer des is, weiß ich net. Schau mol, do einer.